אפילו לאמיר זאגן אקעי א שטיינדל איז נישט שייך ביי דעם, לאמיר זאגן אזא מין זאך וואס האט געקויפט עפעס א געוויסע עלעקטראנישע כלי א טייערע זאך, און ער האט געזען אז ס'איז נישט ווערט דאס געלט, און ער האט געוואלט צוריקגיין צו דעם סוחר צוריקגעבן, דער סוחר איז נישטא, גייט ער דערווייל און נוצט די זאך, ער נוצט עס. האבן מיר דאך געשמועסט אמאל אז ביי א מום שבמקח, אויב דו ווייסט אז ס'איז דא א מום און דו באנוצט דיך מיט דעם, האסטו מוחל געווען, קענסט נישט צוריקגעבן. זאגט דער נתיבות אזוי, אויב די פשט איז ס'איז די גאנצע שאלה דא פון א שתית פון א זעקסטל, וואס ער גייט האלטן די זאך, ער וויל עס האבן, ער וויל, אבער ער וויל נאר, האסט מיר אווערגעטשארדזשט, געב מיר צוריק, דענסמאל אפילו ער איז משתמש מיט דעם, נישט קיין, ער גייט, ער גייט דאך עס האלטן, איי, האסט מיר, האסט דאך מיר בא'גנב'עט, געב מיר צוריק. אבער טאמער ס'איז אזא מין זאך וואס איז 20% וואס דארטן גייט ער צוריקגעבן די עצם זאך, וואס נוצט די זאך? אויב דו באנוצט זיך מיט דעם, האסטו מוחל געווען, קענסטו נישט צוריקגיין מיט א טענה אז ס'איז געווען אז יענער איז נישט געווען דארטן. וואס? דאס ביסטו גערעכט, דאס האבן מיר געשמועסט, ווען דו געפינסט אויס, ווען דו געפינסט אויס. אבער דא, דא די פשט איז, מ'רעדט דאך ער האט אויסגעפונען, און ער איז געגאנגען און האט עס גענוצט עניוועי, נאו, טו בעד, אויב דו נוצט עס קענסטו נישט צוריק געבן, אבער אויב איז שטות קענסטו יא, זאג איך פארלאנג דאס געלט, איך וויל עס, אבער געב מיר צוריק די דיפרענס. אזוי טענה'ט די נתיבות. למעשה שטייט אין פתחי תשובה אין סימן רל"ב דארטן, ער ברענגט, מען האט דענסטמאל געשמועסט וועגן די גליון מסכתא, די גאנצע תשובה באריכות, איך גיי נישט איבער וועגן די זאך, אבער על כל פנים ער ברענגט א ריטב"א, דער ריטב"א ווערט געברענגט טאקע אין די פוסקים, דער ריטב"א אין שיטה מקובצת בבא מציעא שטייט אפילו אזוי, אפילו עס איז געווען מער ווי א שתית, דאס הייסט ער האט אים אפגענארט ביי 20%, האט מען דאך געזאגט ער גייט דאך עס צוגעבן די זאך, און אויב ער נוצט עס קען ער נישט צוגעבן, זאגט ער, שטייט אין נשיא אין ריטב"א, טאמער ער איז מודיע פאר דעם מוכר, ער זאגט אים, זאלסטו וויסן אז דו האסט מיך אפגענארט, איך געב עס צוריק, איז דענסמאל אפילו ער האט זיך באנוצט מיט דעם, קען ער עס צוריקגעבן. וואס? אזוי שטייט אין ריטב"א, קוק אין רל"ב, אז ס'איז דא א גרויסע פתחי תשובה, אז ס'איז דא א מחלוקת דארטן, א מחנה אפרים שטייט אויך דא, א מחנה אפרים מיט א מיט א גליון מסכתא, ס'איז א גאנצע שמועס, אבער על כל פנים אזוי שטייט אין ריטב"א. טאמער דער קונה האט נאך נישט באצאלט פאר דעם זאך, האט נאך נישט באצאלט, און ער האלט, האט גענומען, ער האלט עס, איז דא א מחלוקת, איז דא א אין די פוסקים טאמער ער קען שפעטער חוזר זיין און מאנען די אונאה, אבל קען ער אפילו נאך דעם זמן כדי שיראה לתגר. פארוואס איז דער ש"ך זאגט א געוואלדיגע חידוש דא, דער ש"ך אין סעיף קטן ד' זאגט אז ער קען זאגן אפילו ס'גייט אדורך דריי וואכן קען ער נאך אלץ זאגן אז איך וויל עס געב דיר צוריק אדער איך וויל די בשתית וויל צוריק מיין געלט וואס האסט מיר אפגענארט, פארוואס זאגט ער ער קען זאגן איך בין נישט מוחל. איי, די חשבון איז אז דו האסט יא מוחל געווען, דו האסט זיך געהאלטן אזוי לאנג, ווייל וויבאלד ער האט נישט באצאלט האט ער א מיגו, א מיגו מיינט כ'האב געקענט טענה'ן א אנדערע טענה, ער האט דאך געקענט טענה'ן כ'האב דיר באצאלט, כ'האב דיר באצאלט, איים סארי, ער טענה'ט נישט כ'האב דיר באצאלט, ער זאגט כ'האב דיר נישט באצאלט, אבער איך בין נישט מוחל, איז די טענה פון נישט מוחל זיין איז נאמן מיט א מיגו וואס ער האט געקענט טענה'ן אז כ'האב נישט באצאלט, אנדערע טענה'ן אויף דעם ס'איז נישט קיין טענה ווייל ס'בלייבט א מיגו דאסור, אבער על כל פנים אין ש"ך שטייט אזוי, דער ש"ך טענה'ט אז מ'קען אויב ער האט נאכנישט באצאלט האט ער א לענגערע זמן, אז זאלאנג ווי ער באצאלט נישט קען ער גיין צוריק מיט א טענה. אבער דער קצות דינגט זיך מיט דעם ש"ך, דער קצות זאגט אז כנגד א א חזקה אלימתא, א שטארקע חזקה, ס'בלייבט א גדר אנן סהדי, אז מ'זאגט אז א מענטש געבט נישט צוריק באלד איז ער מוחל. כנגד אזא מין חזקה העלפט נישט קיין מיגו. העלפט נישט קיין מיגו, איז ממילא טענה'ט דער קצות אז דא וועט נישט, אוי אפילו ער האט שוין באצאלט. איים סארי, אפילו ער האט נישט באצאלט האט ער נאר די זעלבע טיים פרעים, נאכדעם קען ער נישט טענה'ן. למעשה די נתיבות האלט ווי די שך, און דער פתחי תשובה ברענגט דארט פון תשובת משכנות יעקב, ס'איז א אריכות'דיגע פתחי תשובה, אז ער האלט אויכעט ווי דער שך, דאס הייסט אז אזוי לאנג ווי ער האט נישט באצאלט קען ער טענה'ן איך בין נישט מוחל. און נאך א טעם וואס זיי ברענגען דארטן פארוואס ער קען טענה'ן אזוי, איז ווייל וויבאלד דער מענטש האט דאס געלט נאך, כ'האב נישט באצאלט, זאג איך אקעי, כ'האב נאכנישט געטשעקט, וואס זאל איך טשעקן? פארוואס זאל איך גיין? כ'קויף די זאך און איך באצאל פאר די זאך, דארף איך גיין טשעקן? כ'האב נאך די געלט? אזוי לאנג ווי איך באצאל נישט קען איך נאך גיין טשעקן. אויב אזוי איז אז ווילאנג ער האט נאך נישט באצאלט האט ער נאך א צייט צו גיין, ער קען נישט קען ער קען נישט טענה'ן כנגדו אז דו האסט פארלוירן דיין דיין זמן. און די אמת איז, אזוי שטייט און ר' עקיבא אייגער ברענגט אין אין די חידושים בבא מציעא אין שער המשפט, אלע טענה'ן אזוי, וויבאלד ער האט נאך די געלט ביי זיך, זאג איך אז ס'איז נישט דא קיין מחילה. זעהט זיך אויס דאס איז דעת רוב הפוסקים, נישט ווי די קצות. וואס? טאמער ער באצאלט א חלק וואלט איך שוין געזאגט אז דענסמאל האט ער דאך שוין באצאלט קען ער שוין נישט ער האט נישט דעם חשבון לגבי ס'כאפט א נפקא מינה די אמת מלוה החושן רעדט וועגן לגבי דעם שך עט עס העלפן ווייל ער איז דאך אלס א מיגו געזאגט כ'האב שוין באצאלט ס'גאנצע לגבי די ר' עקיבא אייגער עט עס נישט העלפן ווייל די פשט איז ער האט דאך שוין באצאלט ס'כאפט נפקא מינה דו ביסט גערעכט עס קוקן דארט אין מלוה החושן אין רכ"ז דארט א גאנצע שמועס וועגן דעם. דא א תשובה פון די לבושי שרד, די לבושי שרד איז דאך געווען א חסידישער רבי, דער האט געמאכט די ערבי נחל על התורה, אבער געווען א גאון עולם, ס'איז דאך דא די הגהות פון לבושי שרד אויף שולחן ערוך, חוץ ס'איז דא ס'איז דא תשובות פון אים, אבער ס'איז דא א קליינע תשובה ספר פון אים וואס הייסט כד הקמח, דארטן אין סימן ט"ז איז דא א זעהר אינטערסאנטע שאלה, די שאלה ווערט די אורחות המשפטים ריסקעווער רב ברענגט אויך די שאלה אין בשם דעם כד הקמח ברענגט ער עס אין ספר דא אין די כללים פון אונאה, און וואס איז געווען דא? ראובן האט פארקויפט א חפץ פאר שמעון, האט עפעס פארקויפט א זאך, נאך דריי טאג, נאך דריי טעג איז געקומען שמעון און געברענגט צוריק דעם דעם חפץ, און האט געזאגט. האסט מיך אפגענארט, גיי נעם צוריק דעם חפץ, האסט מיך אפגענארט, ס'איז האסט מיר געטשארדזשט טווענטי פייוו פערסענט מער, נעם עס צוריק. קומט צו גיין, און איך בין חוזר, איך געב עס צוריק. ראובן זאגט, אנטשולדיגט, קומסט צו גיין פיר טאג שפעטער, ס'איז שוין נאך דעם שיעור, האסט געדארפט גיין, האסט געהאט א זמן וואס איז מוגבל צו גיין ווי לאנג דו קענסט גיין טשעקן, און דו האסט נישט ביסט נישט געקומען, קומסט מיר צוריק פיר טאג שפעטער, איך בין נישט מחויב צוריקצונעמען דעם חפץ. זאגט שמעון צו אים, אהא, לאמיר גיין צו בית דין, גיין צו בית דין, לאז בית דין אויספסק'ענען וואס עס זאל דא זיין. ראובן געווען א פרומער איד, אבער א פרומער, און ער האט נישט געוואלט גיין צו בית דין, ער וויל נישט גיין צו בית דין, מאכן זיך ביליג, גיין האנדלן אין בית דין, זאגט ער, ווייסטו וואס, געב מיר צוריק דעם די זאך, דא האסטו דאס געלט, גיי געזונטערהייט. שוין. דערווייל אבער וואס איז ראובן געגאנגען, און ס'איז געווען א ביזנעס, עס איז געווען ביזנעס לייט, און ראובן ארום געגאנגען און האט באשמוצט שמעון אין די גאס מיט אלע סוחרים, דו זאלסט וויסן מיט אים קען מען נישט האנדלען, ער ברענגט צוריק די זאך און שוין נישט על פי הלכה, און ער בעט צוריק דאס געלט, ער האט געהאט, ער האט אים באשמוצט אין די גאס. ראובן האט, שמעון האט אויסגעפונען אז ראובן באשמוצט אים אין די גאס, איז ראובן געקומען און געזאגט, נו לאמיר גיין צו א רב, דו באשמוצט מיך אין די גאס, דו מאכסט מיר פון מיר דאס ביליג hier, לאמיר גיין צו א רב און אויסארבעטן די זאך. זענען זיי געגאנגען צו א רב, כ'ווייס נישט וועלכע רב ס'איז געווען, און מ'האט זיך דארטן ארומגעקריגט. דו באשמוצט מיך, וואס די טענות זענען ווייסט מען נישט דארטן, אבער על כל פנים ס'האט זיך געטוהן דארטן ביי דעם רב, און ס'איז דער רב, דער לשון שטייט דארטן אין כד הקמח נתעצמו לפניו, זיי האבן זיך גוט געדינגען דארטן, דער רב האט נישט געוואוסט וואס מען טוט דא, איז ער געגאנגען און אפגעפרעגט ביי די לבושי שרד וואס גיי וואס זאל איך דא טוען? און דער לבושי שרד האט געזאגט אזוי. קודם כל, דא רעדט מען נישט וועגן א דרור דממונא, מען רעדט נישט וועגן געלט, ס'איז נישט קיין געלט שמועס, ער זאגט איך האט אים האט מיך באשמירט, דער טענה'ט איך האב געמעגט באשמירן, ס'איז נאר א קטטה, זאגט ער די בעסטע זאך וואלט געווען אז מען זאל מתווך זיין ביניהם, מאכט מאכט שלום צווישן זיי, אבער זאגט ער וויבאלד אז די שאלה איז שוין געפרעגט געווארן, זאגט ער. זאלסט וויסן אזוי, מצד אפילו מידת חסידות איז נישטא געווען קיין שום ענין אז ראובן זאל עס צוריק נעמען, נישטא, ס'איז שוין נאך דעם זמן, נאך דעם זמן קענסטו נישט, דו שמעון קענסט נישט קומען מיט קיין טענה אז דו ווילסט עס צוריק נעמען, איטס טו לעיט, איך נעם עס נישט צוריק, ס'איז נישטא, עס זאל אך מן החסיד מידת חסידות לפנים משורת הדין, ס'איז נישטא קיין לפנים משורת הדין ביי דעם זאגט ער, האסט נישט געדארפט צוריק צו נעמען, נעמסטו צוריק, נעם עס צוריק באשמוץ נישט יענעם, זאגט ער, איידער באשמוצן, נעם נישט צוריק באשמוץ נישט, איידער נעמען און באשמוצן, אזוי טענה'ט דער לבוש יסוד להלכה. מחבר פסק'נט אין סעיף ט' לויט די תשובה לויט א תשובת הרא"ש פסק'נט דער מחבר אז איינער פארקויפט א זאך אלס דוחקו דאס הייסט ער איז גענייט אויף געלט למשל ס'איז דא א געשעפט וואס האט א קלאוזינג, ווי רופט מען דאס א קלאוזינג סעיל? קלאוז אוט, א קלאוז אוט, און א קלאוז אוט איז א ביזנעס, דא רעדט מען די פשט איז יענער האט שוין נישט באצאלט דעם רענט אויפן געשעפט שוין א לאנגע צייט און ער האט נישט קיין געלט און די ביזנעס איז געגאנגען שלאפן און ער האט סחורה און ער פארקויפט די סחורה ביליג. יעצט די שאלה איז, שטייט און דער רא"ש זאגט אזוי האט געפסקנט שולחן ערוך אז המוכר מפני דחקו ער פארקויפט ווייל ער איז געצווינגען און גענייט אויף געלט איז דענסמאל און ער פארקויפט גאר ביליג און מען זעהט אז ער פארקויפט אזוי ביליג ווייל פארשטייט און נישט ווייל מען האט זיך אפגענארט נאר ווייל פארקויפט ווייל ער האט נישט קיין ברירה איז דענסמאל קען ער נישט צווייטער קומען צו דעם קונה און זאגן אים שפעטער אה איים סארי כ'האב כ'האב דיר געגעבן צו ביליג. פארוואס? איי אפילו עס איז 20%, אפילו עס איז א שיעור אונאה, קען ער נישט קומען טענה'ן, ווייל וויבאלד ער האט פארקויפט ווייל ער איז געדריקט אויף געלט, פארקויפט ער ביליג, און ממילא איז ער מוחל, און ס'איז נישטא קיין חשבון דא ווען ער זאל קומען טענה'ן אונאה. ס'איז דא א אינטערסאנטע תשובה, אויב דאכט זיך מיר, כ'האף מ'קען אנקומען אלע שאלות, ס'איז דא א אינטערסאנטע תשובה אין חתם סופר, גראדע אין אורח חיים, אין אורח חיים סימן ק"ח, און דער מהרש"ם ברענגט די תשובה אויכעט, דארט איז געווען א שאלה פון, ס'איז געווען עפעס א מורה הוראה, ער ווייסט דאך א מורה סורר ומורה וואס האט נישט געקענט פסק'נען, און ער איז געווען אין א שטאט א שאלה, און יענער האט געפסק'נט, עס איז געווען פסח צייט, פאר פסח האט יענער געטענה'ט אז א געוויסע בראנפן איז נישטא קיין שאלה פון חמץ, און יענער האט אויסגעארבעט. דאס איז כשר, ס'איז נישט קיין פראבלעם, מען קען עס טרינקען פסח, נישט קיין שום פראבלעם. איז א רב איז געקומען פרעגן די חתם סופר, ווייל דער רב האט געהאלטן אז ס'איז פשוט חמץ גמור. איז געגאנגען און די חתם סופר גייט דארט ארום באריכות אין די שאלה, און ער האט געוואלדיגע טענות צו דעם צו דעם מורה הוראה, ער האלט נישט קיין ער טאר נישט פסק'נען, און ער זאגט ער האט געפסק'נט פאלש, און די די בראנפן וואס האט געווען די שאלה איז חמץ גמור, חמץ גמור ממש, שוין, ער האט מכשיל געווען דעם עולם. די שאלה אבער וואס ער גייט ווייטער דער חתם סופר, ווי קומט עס אריין דא צו אונז? די שאלה איז געווען וואס וועט זיין, יעצט פרעגט אים דער רב, דא איז געווען אסאך פון די סחורה, מען האט אפגעקויפט אסאך אסאך פון די בראנפענעס, און יעצט איז שוין האלט מען נאך פסח, און די שאלה איז חמץ שעבר עליו הפסח, און מען קען עס נישט נוצן, איז דער חתם סופר וויבאלד ס'איז געווען א הפסד, א הפסד גדול, א גרויסע הפסד, איז דער חתם סופר דארטן דן מיקל צו זיין, און איינע פון די חשבונות וואס דער חתם סופר גייט אריין איז, אז אויב מ'האט פארקויפט די עולם דארט אין שטאט האט פארקויפט דעם חמץ מיט אזא מין שטר, וואס עס שטייט אין דעם שטר איך פארקויף אלע מיינע חמיצים ווי זיי זאלן נאר זיין. און באמת אין רוב שטרות היינט שרייבט מען אזוי, מאכן אמאל מאכט זיך א שאלה יענער האט געטראפן חמץ מאכט א פ האסט דאך עס פארקויפט למעשה, איז למעשה זאגט ער אז אויב נישט דער שטר וואס מיט דעם האט מען פארקויפט דעם חמץ איז געווען א שטר וואס שטייט אין דעם אלע חמיצים זענען פארקויפט געווארן, און ער זאגט אז מיין רבי ר' נתן אדלער חסיד שבכהונה האט מתקן געווען אזא לשון א שטר, אדער א שטר כעין זה וואס מען פארקויפט אלע חמיצים, קומט אז מען פארקויפט חמץ, תערובת חמץ, אויב אזוי איז דער בראנפן איז בכלל אין די מכירה. איי האב איך זיך זאגן וויבאלד ער האט דאך פארקויפט אמאל האט מען געשריבן אין דעם שטר די שוויות פון דעם חמץ, און לאמיר זאגן א סוחר דארטן האט געהאט דארטן דער חמץ דער וויין דער בראנפן, און דער בראנפן איז ווערט כ'ווייס 2000 רייניש ווי עס איז דארטן געווען, און ער האט אריינגעשריבן אין זיין שטר ער פארקויפט נאר פאר 5000 דאלער, אין דעם איז דא א שוויות פון 7000 דאלער, קומט דאך אויס יעצט אז מ'האט פארקויפט פאר דעם גוי ביליג, יעצט א גוי איז נישט דא קיין דין אונאה, ווייל עס שטייט אין פסוק איש את אחיו לא תונו איש את אחיו, איז טאמער מ'פארקויפט פאר א גוי אפילו פאר טייערער איז נישט דא קיין דינים ביי דעם גוי, אבער פארקערט יא, טאמער דער גוי נארט אפ א איד און ער פארקויפט אים און ער קויפט אפ ביליג, איז דער איד על פי דין קען דער איד מאנען אין בית דין ביי דעם גוי ער זאל אים באצאלן. קומט דאך אויס יעצט אזוי, אז די חמץ האט מען פארקויפט פאר דעם גוי אסאך ביליגער ווי די שוויות פון די חמץ, אויב אזוי איצט זעט זיך אויס געווען מער ווערט ווי א זעקסטל, איז דאך פשט איז אז יעצט איז דא א ביטול המקח, קומט דאך אויס אז די חמץ, דער חמץ איז קיינמאל נישט פארקויפט געווארן, האב איך א פראבלעם. זאגט דער חתם סופר ניין, פארוואס? ווייל וויבאלד אז ער האט פארקויפט, פארוואס פארקויפט מען חמץ? ווייל מען מוז פארקויפן פאר פסח, איז דאך פשט איז א מוחקו מפני דחקו, ער פארקויפט ווייל ער האט נישט קיין ברירה, איז ער מוחק מפני דחקו, איז דאך אפילו ער פארקויפט ביליג איז אויך נישט, ממילא זאגט דער חתם סופר אז דער מקח בלייבט א מקח, ס'איז א געוואלדיגע זאך. להיפך, פארקערט פון דעם דין ווען איינער א מוכר פארקויפט אלס דחקו, איז פארקערט א הלכה אז א בעל הבית, דאס הייסט נישט קיין סוחר, פארקויפט זיינע אייגענע חפצים, כלי תשמישו, נאר איינער לייגט אריין א עד אין דעם המודיע צו די וואך, איך פארקויף מיין bedroom set. פארקויפט דעם bedroom איז דארטן אפילו ער פארקויפט עס ווייל ער איז געדריקט אויף געלט און ער פארקויפט עס אבער זייער טייער, יא ער האט עס פארקויפט פאר זייער טייער איז נישטא קיין דין אונאה, פארוואס? ווייל אויב ער וואלט נישט, א נארמאלער מענטש פארקויפט נישט זיינע חפצים, אז ער פארקויפט זיינע חפצים וויל ער פאר דעם האבן אסאך געלט, הרבה עליו, איז ער כ'האב עס ליב, פארקויף עס, באצאל. איז אפילו דו באצאלסט אסאך מער ווי די שוויות פון די זאך איז, קען דער קונה נישט קומען שפעטער מיט א טענה פון אונאה, אויב ער ווייסט אז די כלים, מען רעדט נישט אויב עס פארקויפט דורך א broker, דא א גאנצע שאלה, א מחלוקת אין שולחן דער רמ"א מיט דעם מיט דעם מיט דעם ט"ז, גיי נישט אריין אין דעם, מען רעדט דאך ער פארקויפט זיך אליין, ער פארקויפט דעם bedroom set, קען נישט קומען דער קונה שפעטער און טענה'ן, העלא, האסט מיר overgecharged ביי 50%, ס'איז נישטא קיין נפקא מינה, מ'וועט באלד זען, 50 איז נישט אזוי פשוט, כ'וועל באלד זען, אבער ער האט אים overgecharged קען ער נישט טענה'ן. טאמער שטייט אבער, לאמיר זאגן פארקערט, טאמער דער באלעבאס, דער איד האט פארקויפט זיין bedroom set נישט טייערער נאר ביליגער, יא, איז דא א מחלוקת אין די ראשונים אז ס'איז ביי דעם איז דא א טענת אונאה צו נישט, איז דער רבי עקיבא אייגער, און ס'איז א שמועס רבי עקיבא אייגער און משפט שלום רעדן וועגן דעם, ווייל אבער די בית יוסף פרעגט אויף דעם א קשיא, נניח ווען דער בעל הבית פארקויפט זיינע כלים צו יענעם און ער נעמט טייער, דאס פארשטיי איך, ווייל א מענטש ווי די הלכה איז אז מענה יקיר עליו, מיינע זאכן זענען ביי מיר ווערט, ס'איז מיין bedroom, איך וויל אסאך געלט פאר דעם, איז מיינע מיינע יקיר עליו, ס'איז ביי מיר עס איז ווערט א זאך, פארשטיי איך, אבער ער פארקויפט ביליגער? וואס הייסט? מען רעדט דאך דא ער פארקויפט נישט אלס דחקו, ער פארקויפט ביליגער, פארוואס זאל עס זיין אין דער חשבון אז אויב אזוי אז אויב ער פארקויפט ביליגער זאל ער קומען מיט א טענה פון אונאה, אבער על כל פנים אזוי איז דער שיטת רמ"א. ער האלט אז אפילו ער פארקויפט ביליגער איז נישטא קיין אונאה, אבער דער בית יוסף פרעגט אויף אים א קשיא, קומט צו גיין דער מהרש"ם און ער זאגט להלכה איז בלייבט עס לכאו' א ספיקא דדינא, און ס'איז ספיקא דדינא איז א שאלה. ווייטער אין האבן מיר געשמועסט אז טאמער דער בעל הבית פארקויפט די סחורה פאר ביליגער איז פאר טייערער הייסט עס נישטא קיין אונאה, איז נישט אזוי פשוט ווייל ס'איז דא אין דעם צוויי שיטות, אנדערע זאגן אז דאס גייט נאר ביז א שתות, אפילו ער פארקויפט אים פאר א זעקסטל מער קען ער נישט קומען טענה'ן געב מיר צוריק די חילוק אין געלט, אבער אויב ער פארקויפט אים פאר 20% מער אדער 25% מער, איז דא ראשונים וואס האלטן ביי דעם זאגט מען נישט אז ער קען נישט קומען דער קונה מיט א טענה, ער קען יא קומען מיט א טענה, פארוואס? ווייל זאגט שטייט אין רב שולחן ערוך אזוי אז להלכה דארף מען חושש זיין פאר די וואס זאגן ווייל מער ווי א שתות איז דא אונאה גם בכלי תשמישו אפילו פארקויפט מען אייגענע זאכן, פארוואס? זאגט דער רב א הסבר, דגם בעל הבית אין דרכו למכור כליו ביותר משתות, מער ווי א זעקסטל נעמט מען נישט, אפילו עס איז טייער, אפילו עס איז חשוב ביי אים, אבער מער ווי 16 17% נעמט מען נישט מער, און ממילא אויב ער האט גענומען 20% מער פאר די זאך, און יענער גייט און פרעגט ביי א מומחה און זאגט אים דאס איז נישט ווערט אזויפיל געלט, קען ער קומען מיט א טענה, און דער רב זאגט יש לחוש להלכה אזוי. האמער געשמועסט ביז יעצט וועגן סתם אונאה, אלע מטלטלים איז דא א דין אונאה, אפילו ווי מ'האט געשמועסט ביי מרגליות און אבנים טובות האבן מיר דאך שוין געשמועסט וועגן דעם, און אפילו א ספר תורה וואס א ספר תורה קען האבן א געוואלדיגע שוויות, נפקא מינה אפילו אין להם קצבה אבער ס'איז דא ביי דעם אונאה. אבער קרקעות, דאס הייסט real property, אדער שטרות, איז נישטא ביי דעם אז מען פארקויפט די זאכן איז נישטא קיין אונאה סיי מצד המוכר סיי מצד הקונה. די זעלבע זאך שטייט אין די משנה דארטן און וועגן דעם וועט מען נישט רעדן ביי עבדים, ביי קנעכט, אז מען קלערט וואס ביי קנעכט, היינט איז נישטא קיין קנעכט, אבער אמאל יא, אז איך ארבעט פאר יענעם און יענער געבט מיר א וועידזש וואס איז צו ווינציגער, טענה איך אנטשולדיגט, האסט מיר אפגענארט, יעדער קריגט באצאלט 20 דאלער א שעה און מיר האסטו באצאלט 10 דאלער א שעה, קען מען נישט טענה'ן פארוואס, ווייל א מענטש ארבעט פאר יענעם האט א דין ווי אן עבד, און ווי ביי אן עבד איז נישטא קיין אונאה. די זעלבע זאך איז הקדשות, דאס הייסט אז די גבאי פון בית מקדש דארט האט פארקויפט עפעס איז נישטא קיין קיין אונאה. די שאלה שטעלט זיך אין די פוסקים, אז אפשר אמאל רעדן וועגן דעם, ווען א בית מדרש, טאמער א גבאי אין א בית מדרש פארקויפט עפעס פאר טייער, איז די שאלה איז ס'איז דא ביי דעם אונאה צו דער בית מדרש גייט אריין אין דער דין פון הקדשות וואס שטייט אין די משנה. די אלע זאכן לערנט מען ארויס די גמרא דארטן פון די פסוקים, און ס'איז גע'פסק'נט אין שולחן ערוך סימן כ"ט. דער סמ"ע ברענגט דארטן דעם מהרש"ל אז כאטש אפילו ס'איז נישטא ביי די זאכן קיין אונאה, אבער ער איז עובר אויף א לאו. ס'איז דא א צווייטע לאו, לא תונו איש את אחיו, אזוי ווי ביי אונאת דברים, יא, גניבת דעת, ס'איז דא א לאו, די זעלבע זאך טאמער ער נארט אים אפ אויב ער ווייסט אז ער פארקויפט פאר צו טייער אדער קויפט אפ צו ווינציג, איז דא א לאו אפילו ביי קרקעות. אזוי ברענגט רבי עקיבא אייגער דארטן מיט דעם רמב"ן, דער זעלבער רמב"ן וואס מיר האבן פריער געברענגט וואס ער רעדט דארטן לגבי לגבי פחות משתות. אבער דער רבי עקיבא אייגער ברענגט אז תוס' האלט נישט אזוי, און לויט תוס' איז בכלל נישטא קיין שום לאו מיט דעם ביי קרקע, טאמער ער נארט אים אפ ביי די קרקע איז נישטא קיין שום לאו. וואס מיינט דאס א שטר איז נישטא קיין אונאה? וואס מיינט דאס א שטר? א שטר מיינט ער פארקויפט א שטר חוב. לאמיר זאגן אז ראובן האט א שטר חוב וואס לוי האט זיך מחייב געווען ער וועט אים צוריק באצאלן א חוב ער איז אים שולדיג דארטן 1000 דאלער, און מען קען פארקויפן דעם שטר, right? מען גייט אין ביזנעס פארקויפט מען די די ווי רופט מען דאס די. וואס? ניין, אין ביזנעס פארקויפט מען notes, אדער יענער איז שולדיג געלט פארקויפט מען די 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 זאכן, אבער על כל פנים יענער האט א שטר חוב און ער פארקויפט עס פאר יענעם פאר טייער, יא, קען ער יענעם נישט טענה'ן אז ער ווי הייסט עס אז מ'האט אים אפגענארט, אז וואס איז דער פשט? די זעלבע אויף א וואס? ווייל די גמרא שטייט שטר האט נישט קיין קיום פון ממון, ס'איז נישט מער ווי א ראיה, ס'ווייזט אז יענער איז שולדיג, אבער דאס אליינס האט נישט קיין שום שוויות, חוץ איך פארקויף עס צוצודעקן עפעס א א זאך מיט דעם, אבער די שוויות פון די זאך איז נישטא. די זעלבע ווייל ס'הייסט גייט נישט אריין אין כי תמכרו ממכר, ס'האט נישט קיין ס'איז נישט מיד ליד. טאמער אז און אויב אזוי טאמער די מלווה האט עס פארקויפט אסאך מער ווי די שוויות האט עס נישט קיין דין פון אונאה, די זעלבע זאך לאמיר זאגן אז דער ארעמאן אז מען ווייסט יעצט אז ער האט אפגעקויפט א שטר וואס ראובן איז שולדיג פאר שמעון 20,000 דאלער און שמעון פארקויפט עס פאר לוי, און ער נעמט פון דעם א געוויסע פרייז, ער דיסקאונט עס פארשטייט זיך, און ער נעמט א פרייז, אבער עס איז נאך אלץ. יעצט מ'איז מברר אז דער ראובן וואס האט געבארגט דאס געלט איז א ארעמאן, ער האט פושט געווען את הרגל, האט דעקלערט bankruptcy, און ער האלט נישט ביי באצאלן, איז לכאורה אויב אזוי איז עס א פראבלעם, ווייל ער פארקויפט ביליג, ווייל יעדע זאך וואס מען פארקויפט אזוי, מסתמא אלס וואס ער האט באצאלט פאר דעם איז מער ווי די שוויות פון די זאך, איז למעשה וועגן דעם דא א מחלוקת, פארוואס אנדערע זאגן אז דאס בלייבט א גדר פון א מקח טעות, ווייל וויבאלד אז. אז איך האב געווען אז יענער האט נישט קיין שום געלט איך קען גארנישט אייננעמען פון אים איז עס א מקח טעות, מאידך גיסא אבער אנדערע טענה'ן די ש"ך טענה'ט ניין האסט געדארפט מברר זיין גיי מברר קויפסט אפ א שטר זיי מברר צו יענער איז שייך צו ער זאל באצאלן דו האסט נישט מברר געווען איז דער מקח בלייבט א מקח למעשה איז כ'וויל נאר אביסל רעדן וועגן קרקעות אבער כ'וועל אביסל איבערסקיפן. ווייל דאס איז א גאנצע נושא וועגן שטרות אליין, למשל טאמער איינער קויפט אפ notes פון אדער ער קויפט אפ bonds, יא, די אלע זאכן איז ביי דעם נישטא קיין אונאה. מאידך גיסא למשל טאמער איינער קויפט אן שטייט אין פתחי חושן, טאמער איינער האט פארקויפט פאר א צווייטן stocks, shares, זאגט דער פתחי חושן אז דאס איז די זעלבע זאך ווי א שטר חוב, פארוואס? ווייל ס'איז נישט קיין גופו ממון, ס'האט נישט קיין געלט, ס'איז נאר ווייל ס'איז געבויט אויף א מביט, דער מביט זאגט אז טאמער איך פארקויף פאר יענעם א זאך וואס איך נאר איך קען פון דער זאך איינמאנען רווחים, האט עס נישט קיין דין, איז עס א דין ווי א שטר, ווייל ס'איז נישט גופו ממון, און ממילא ביי דעם איז נישטא קיין אונאה, אזוי טענה'ט דער פתחי חושן לויט דעם מביט. די זעלבע זאך, כ'וויל נאך ענדיגן אפאר מינוט ווייל איך האב נישט, איך וויל נישט זיין קיין רעדן פאלש, כ'וויל זאגן קרקעות אויך. קרקעות. Real property איז נישטא קיין אונאה, די אלע זאכן זאל מען וויסן אז דא א גרויסע מחלוקת אין די ראשונים צווישן די רי"ף מיט רבינו תם אז ווי ווייט גייט דאס זאך אז ס'איז נישטא ביי די זאכן קיין אונאה, דער רי"ף האלט אז אפילו איך פארקויף פאר א זאך וואס איז value 1000 דאלער איך פארקויף דיר פאר א דאלער איז נישטא קיין אונאה, אזוי פסק'נט דער רמב"ם אויך, מאידך גיסא דער רבינו תם איז דא גאנץ וואס? ווייל די תורה האט עס מפקיר געווען, שטייט אין די תורה כי תמכרו ממכר מיד ליד, די תורה האט געזאגט ס'איז נישטא ביי דעם קיין אונאה, פערטיג. גזירת הכתוב, פערטיג. אבער ביי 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 דער רבינו תם ברענגט עס לויט א ירושלמי און א גמרא אז ביז fifty percent, וואס הייסט fifty percent? אויב איך פארקויף דיר א זאך וואס איז ווערט 100 פאר 200, דאס הייסט ביז 200 איז נישטא קיין אונאה, 200 איז א מחלוקת, 200 צו 201 דארף זיין מער ווי פלגא איז שוין דא אונאה, און דאס איז א מחלוקת אין שולחן ערוך צווישן דעם מחבר וואס דער מחבר פסק'נט ווי דער רמב"ם, און דער און דער רמ"א ברענגט א ירושלמי דאס הייסט רבינו תם, להלכה טוט זיך וועגן דעם, דער מבי"ט, כ'וויל זאגן א לשון המבי"ט, ס'איז נורא'דיגע לשון וואס שטייט אין מבי"ט. א, זאגט ער אזוי, וואס ווי אזוי איז די הלכה? זאגט דער מבי"ט, דארף טרעפן די לשון המבי"ט, ניין אנטשולדיגט ס'איז א מהרש"ם, דער מהרש"ם זאגט אזוי, איז געווען א שאלה דארטן וועגן איינער האט אפגעקויפט עפעס א, ער האט אפגעקויפט א פעלד, וואס ער האט געקויפט די פעלד כדי צו מיינען ארויסצונעמען זילבער מיט גאלד פון דעם, און שפעטער זעט זיך אויס ער האט אים פארקויפט פאר אסאך מער געלט ווי ס'איז ווערט, און ער איז געקומען מיט א טענה אונאה, זאגט ער, איי אונאה בקרקעות, זאגט ער, ס'איז נישט קיין קרקע, איך האב געקויפט זילבער פון גאלד פון דיר, נישט קיין קרקע, זאגט דער מהרש"ם, דו האסט נישט געקויפט קיין זילבער גאלד, דו האסט געקויפט קרקע ארויסצונעמען פון דעם זילבער און גאלד, ס'איז קרקע, זאגט אבער להלכה, זאגט דער מהרש"ם, מהרש"ם, א פריערדיגער מהרש"ם. געווען די ממש אפאר יאר נאכן רמ"א, ואין בדורינו זה מי שלא יתיירא להכניס ראשו, ס'איז נישטא אין אונזער דור איינער וואס זאל מורא האבן, נישט מורא האבן אריינצולייגן זיין קאפ בין ההרים הרמים צווישן די הויכע בערג, מיינט די ראשונים, שמא ירוצו את גלגלתו, מ'וועט אים צורייבן דיין קאפ, דו זאלסט נישט אריינלייגן אין דעם, ס'איז א גרויסע מחלוקת, האבן א גרויסע מחלוקת וועגן דעם, אבער למעשה די ש"ך אין סמך ו' און די ש"ך אין רכ"ז איז דער ש"ך נעמט אן ווי דער רמב"ם אז ביי קרקע איז קיינמאל נישטא קיין אונאה, ממילא וועט זיין אזוי אז טאמער נישט נאר ביי קרקע ביי פראפערטי נאר אפילו ביי שכירות וואס הייסט מען דינגט ווייל שכירות איז מיכר ליומא. איינער דינגט ביי איינעם א דירה צו א פעקטארי צו ער דינגט ביי איינעם א סטארעדזש פעסילעטי און ער געפינט אויס אז יענער האט אים געטשארדזשט 30% מער פון דעם איז להלכה איז ביי דעם נישטא קיין אונאה ווייל אויף שכירות קרקעות איז אויך נישטא א אונאה די זעלבע למעשה אבער מסיים זיין מיט איין זאך אז ס'דא א ס'דא א טור וואס דער טור ברענגט אין סימן ברענגט פריער לגבי א שאלה אין סימן צדיק ה, א שאלה פון מען ווייסט אזוי ווי ביי קרקעות איז נישטא קיין אונאה איז ביי קרקעות אויך נישטא קיין שבועה, מען שווערט נישט אויף קרקעות, יעדער וואס געלערנט בבא מציעא ווייסט דאך דאס אז מען שווערט נישט אויף קיין קרקעות, איז אויב אזוי איז שטעלט איז דא א א. אז די דברי גאונים ברענגט אז זכור לאברהם ס'איז א ספרדישער גדול וואס ער טענה'ט ווייל דער טור ברענגט דארטן א שיטה פון די גאונים אז חוץ לארץ שווערט מען אויף קרקעות, פארוואס? וואס הייסט? די תורה זאגט מען שווערט נישט ווייל אין חוץ לארץ איז קרקעות איז נישט קיין סטעדי זאך, מען לעבט אין גלות, מען פארקויפט, מען קויפט, מען פארקויפט, וויבאלד ס'איז א זאך בלייבט עס אזוי ווי א מטלטלין. און ממילא קען מען שווערן אויף דעם. זאגט דער זכור לאברהם, אויב אזוי קומט דאך אויס אז ביי קרקעות חוץ לארץ איז אויכעט דא אונאה, ווייל ס'איז אזוי ווי מטלטלין, אזוי ברענגט ער דברי גאונים, קומט צו גיין דער מהרש"ם און ס'קומט צו גיין דער ערך שי, גדולי הפוסקים און זאגן ניין ס'איז נישטא אזא זאך, פארוואס? ווייל וויבאלד די זאך איז נישט די שיטה לגבי אונאה נישט געברענגט אין שלחן ערוך, אונז האבן א כלל אין די פוסקים אז א שיטה וואס איז נישט געברענגט אין שלחן ערוך קען מען נישט טענה'ן קים לי, איז יענער קען נישט טענה'ן טאמער מ'האט אים אפגענארט קען ער נישט טענה'ן חוץ לארץ קים לי, ווייל אזא שיטה וואס נישט געברענגט להלכה אין שלחן ערוך קען מען נישט טענה'ן קים לי. און זאגט דער מהרש"ם נאך א זאך מיט דעם בין איך מסיים, זאגט ער אז קען זיין אז אפילו די גאונים וואס האלטן אז ס'איז געווען א שבועה בחוץ לארץ ביי קרקעות, עם האלטן אז בזמן הזה ניין, ווייל אמאל האט מען נישט געקענט לעבן בשלום, מ'האט נישט געקענט קויפן א קרקע, מ'האט נישט געלאזט מצד די מלכות, ברוך השם זאגט ער, איין זייט מ'לאזט, מען האט אונז געגעבן פרייהייט, מען קען קויפן, מאידך גיסא לא עלינו זעמער דאך אין גלות, גיי נאך נישט צוריק אזוי שנעל אין ארץ ישראל, ממילא בלייבט מען מיט די קרקעות דא, זאגט ער אפילו די גאונים, די גאונים וואס האלטן אזוי מודה זיין אז היינט בחוץ לארץ גייט צו וואס גייט נישט קיין אונאה נישט קיין שבועה אויף קרקעות, אייבערשטער העלפן טאקע מען האט דאך געענדיגט אז די גלות, די גלות זאל זיך טאקע ענדיגן און מען זאל טאקע נישט קענען. פארשווערן אויף קיין קרקעות, מיר וועלן זוכה זיין, ווייסט דאך אז מיר זוכה זיין ציון במשפט תפדה ושביה בצדקה. אמן! בשם אינגן שטערן מיר שטארק באדאנקן הרב הגאון רבי שלום יעקב גרינשטיין פאר די געוואלדיגע שיעור. רבותי היינט ביינאכט נישט צו פארגעסן צו קומען נאכאמאל, צוויי מאל א טאג. היינט ביינאכט וועט זיין אם ירצה השם די וויזשניצער רבי, די ירושלימ'ער וויזשניצער רבי, רבי לייזער האגער. איר דארפט קומען פרי צו כאפן א סיט, מעריב ניין פיפטין. רבי חיים מקאשוי אומר הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפי חיבור און תמיד בשנים הנרחבות מעין צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן. זכאות זיכער.